Hello guys, assalamu alaikum. Ken asó onora bekkún? Acá gorí onora bekkún bála asón. Toh onoralla ar uggwá video loi aiyí, ze video gán ei TikTok ID r babote. Guys, ibá hone salar, honte salar, ar ibá har TikTok ID, iín añí honó kessú no zani. But e ID r mazé kissú video ar kissú video r mazé hotá fúinni, ze hotágin añí fúniyóne añár gar kec óigiyói. Toh guys, e hotálla añí video gán loiyóne onorar sámot aiccí de. Guys, solon video gán ekkebaré fúni, onorá yó fúnon. Hoito onorá añár age fúinnon, añí onoráre abar ekka gorí fúnaito saidde. Rohingya insano fuain no, Rohingya kun cudar fuain, Rohingya kun dóidde tala Rohingya derete hosto fadde, tora Rohingya bála no. Rohingya iín beggín hóraf, Malaysia óite baáre. Guys, onorá hotágin fúinnon né? Guys, ibá hon? Ibá hoçiyar maiyafua. Ar ibáttu endilla goríyóne añára Rohingya morotfuaindóre gail há diya forer. Ibáre añára Rohingya morotfuainde ki goijjé de? Guys, solon agottú arekkán fúni. Magir fuain, hanki fuain, Rohingya magir fuain, kuñro fuain, kun cudar fuain, Rohingya fuain. Rohingya maincór fuain no, maincór fuain. Rohingya maincór dháke zibon nosto gorí dóinno. Guys, onorá yián fúinnon né? Ebar onorá báfon. Añára Rohingya morotfuainde bóle maiyafuainde dile hálai de. Ebar soón onorá. Guys, ze zeilla tar loi éilla. Ekkán hotá asé. Ze zeilla tar loi éilla. Te ibá éilla buli, ibár hálot éilla óiye de. Te yíanolla ibá guñça Rohingyare, guñça Rohingyar youth fuaindóre gail di faribó, yían añára mani no. Ar añí ziín hotá fúinni ibár bebár loiyóne buzí giyói de ki ibá yó ódode Rohingya. Ibá honódin to Bangali óit no fare. Onorá nizorá hon, onorá abar yián fúnon, tarfor onorá decide goron. Rohingya Bangla hotá zaniyóne TikTok gore zone, Bangla hotá no zani TikTok gore de. Malaysia ttú maiyafuainde duniya magi gore TikTok gori zani gore de no. Guys, onorá nizorá hon, e hotá iín fúniyóne ibá ki Bangali náki Rohingya? Onorá nizorá hon, ki Bangali ki Rohingya? Añár zana moto, añár experience loiyóne ibá uggwá Rohingya. Ze maiyafua uggwáye e video mazé gail diye. Guys, onorá ekkán video dahái, yián onorá video yián saiyóne buzí faribán. Guys, onorá video gán saiyóne. Atti video gán saiyóne ken zani mone hoó Cox's Bazaror 500 tiya rum hodún asé de. Íno dhilla mone hoó. Ei lainor maiyafua falla. Atti ene lager. Noile rum man saite ene lamikka no lager. Onorá nizorá hon. Náki 500 tiyar dóre Cox's Bazar zaga hon. Accá guys, bad don, añí onoráre agottí e maiyafuar ID uggwá visit gorai, solon ID uggwá sai aiyí. Guys, onorá soón ID. Dekkó né? Dekkó né? Arekkán main twist añí onoráre dahái. Ei ziyán last video asé, yián óilde 7 macor video. Ar yar fore ziyán last video asé, yián óilde 2023 or video. Guys, ID ibá etodin hone salail, hone bondo rakkil. Hoñtte 2023 or mazé ekkán upload goijjil, aziya aiyóne mani 7 macor mazé ei video iín tuler. Ziín añáráre gail di gail diyóne. Arekkán boro dukkór hotá, ID ibá añáre follow goijjé soón na. Toh guys, onorá nizorá hon, ibá hoçiyar maiyafua, ar ibáttu engori añáráre dil mon hóraf ói giyói. Ar ibá engori añáráre gail há der. Guys, yián honó seriously video no, just añáttu ekka gorí voice gín fúniyóne, hotá gín fúniyóne ekka hóraf lagiyé, etolla onoráre ekka gorí fúnai de, zate onorá ei ID ibát zaiyóne report mari faron. Guys, zon onorá ei ID gán mazé zai zaiyóne uggwá report mari aiyón. Report maitté honó dóronor tiya no lage. Onorá TikTok ID uggwá kúlon, ei namman search don, ei namman aile mottor ibár ID dhukon, ID dhukiyóne onorá report mari aiyón. Ekkán ekkán report maron. Kiyólla hoitó sailé, añára kiyólla mani loiyum? Ibá e antaicca añáráre gail dibo, añára to mani loi no fari. Honódin to mani loi no fari. Honó ekkán proof táka foribó añáráre gail dibolla. Sún gosún kiyólla gail dibo? Guys, añí aró beca beci hotá hoitam. Kiyólla hoitó video banai de góror mazé, family asé. Toi etolla añí aró bout kissú hoitam, hoit no farir. Onorá zaiyóne just report maron, eddúr óilde hotá. Guys, ar video eddúr, onorá saiyóne bála lagile like, comment, share goron, ar face tákiba, noóile video ar tákiba, onorá bekkún ar bála. Guys, just request, ID zon, uggwá report mari aiyón. Assalamu alaikum, eddúr video saiyóne dahólla dilottú cúkuriya.